Un dra zo iskis gant gwener, tre a varnier unan entu enep d'ar planedennoal. A betegen ne zeu ket ar skiantourien a ben da zisplega ar fetse. Distrom da orin koskoriad an eol. E pen kenta ne oa nemet ur bladen gaz a poultren hag a oa o trei varnier unan. Stumet e oa bet an eol hag ar planedennou gant danvez ar bladen se. Se zo koz e tro ar planedennou ar memestu tro dro d'an eol. Ha se zo koz e troont en dro deo o unan er memestu ivez. Hag an daou du trei, ini ar planedennou en dro deo o unan hag ini ar planedennou tro dro d'an eol zo envel. Betegen ne gompre neket ar skiantourien perag e tro gwener un tu enep d'ar planedennoal. Met setu ar vartezeadenn o deus kavet ne vezo, e pen kenta e tro e gwener evel ar real. Tapet e defe ul loaren hag a dro e en dro dei en tu enep des utrei. Al loaren se dije krouet mare o kreñval evit goreka troiad ur gwener a lakad an eichen chetu zreiz o ken. Hervez ar simuladurioù e vije bedret da loaren se chom ouz pen 10.000 bloaz tro dro da wener. Met da balamour da stokadennoù a d'ar mareoù e vije bet torret al loaren se gant ar graviter. A lezet gwener e c'hunan gant e fersiskis. E chuon gant un dra dic'hortoz. A balamour des utrei e pad un devez war wener iror eget ur bloavezh.